Análisis i opinion, entrevista ku pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku ophetividat ta nos mishon i nos vishon, entrevista ku polítika, farándula, aktualidat, entrevista ku honrando bo konfiansa, entrevista ku. Playa, con como salada, bo mester bai, bo tin cu bai, pa bo cumpra bo cosnan y nan, anto ni wak ki mas tin aki, a nan tin diferente punchnan tambe, nos ta bisa, zuiver zuiver, tin banana tambe di Corsou, bo kobi banana di Corsou, mi ta cuminsa bai nan, unico cos, ordu djo, e cachi bo kobi Corsou y ward'e bom, si ta ordu bo ta haña fe ora aki pa haci'e, si no, Bo mesa tin strafpunt e ori. Nos tin dos minuut pasá di nuebe, Tribuna Popular ta na kaminda den momentonan aki tambe. Deseando bo tur kos bon. Mèrdia nos lo ta ei pa bo den nos boletin di notisia ku mas informashon riba e dia di awe. Na kontinuashon, Tribuna Popular, patrosiná pa APFO, Landsloterij, El Consolador, E-Zone i Flow Curaçao. Tur hende stima extra. P'esei nos ta inkluyendo extra data pa WhatsApp i Facebook den nos Chepi Prepaid Combo Bundles. Esei ta extra riba e mensahenan ilimitá via WhatsApp i shete gigabyte di data ku ta mantené bo konektá. Aktivá bo Chepi Prepaid Combo Bundle di shete dia awe mes. SMS Combo shete D na 34 34 i haña bo dos gigabyte di data extra pa solamente 25 florin. Término i kondishonnan ta apliká. Ba kere ta wega 70 aña kaba partiendo premionan fabuloso na miles di ganadó. Un premio di mei mion florin i premio extra 25 bia mil florin. Kòrda ku bo briechi pa bo no keda afó. Sorteo ta tuma lugá dies di novèmber binti 22. Esaki por ta esun ku lo kambia bo bida. Ata bo sa! Ehe! Briechi! Kòrda kumpra bo briechi pa bo no keda afó. Kansá di para den rei i ora bo yega na beurt nan ta manda bo kas bek i e servisio fatal? Awel pa tur e problemanan aki tin e solushon, E-Zone! E-Zone ta e provider ku bo mester. Djis hasi bo bestèlnan manera bo ke i E-Zone ta risibiel e pa bo te aya na Merka. Tur bo bestèlnan por bin via di avion òf via di barku. E-Zone, lié i konfiabel. I asta pa pasa e bastèl via di nan mes ku nan Easy Shopper. Subi www.getezone.com i registrá gratis. Òf pasa serka nan na Dòkter Virgosonweg dieskuater A den gebou di Martina Plumbing. Òf yama nan na shete 36 51 86. E-Zone, lié i konfiabel. Bo ke sinkuenta por shento di deskuento riba bo kuenta mobil, haña mas data pa kompartí plus un tablet grátis? E no ta kompliká, djis bundel bo Chippy Plan mobil ku bo servisio di Flow na kas i keda konektá tur kaminda, miéntras bo ta paga mitar di preis riba bo kuenta mobil tur luna. Registrá online via discoverflow.co òf bishitá nos den store awe mes. Término i kondishon ta apliká. nos t'ei, nos t'ei. Tribuna Popular, bibu, manera bo acostumbrá. Nos tabata tik un par cos técnico, technicoffee, technicoffee, mester a wòrdu reglá. Ainda no ta kla, nos ta den proceso di recha esei pa e animonan por ta tan katan. Awe Alison ta na kas, sosegando di kurpo un ratu. Brother, otro siman nos ta verwacht bo t'ei tan katan atrobe akinan na Tribuna Popular. Awe kargá manera semper, nos invitado ya ta den studio kaba. Nos ta bai papia ku nele basta tópiko, hopi tópiko nos ta bai tin, nos ta bai adreser awe. Nos lo bai ta un kombersashon bastante largu i profundo. Señora Carmen Yanes, nos no a mira niun bolo te ainda. E e. Nos a haña komprendé di bo yu muhé prinsesa ku mitar Kòrsou a skucha e tape kaminda nos a felisitá bo, pero mi a puntra Rochelle, mi a puntra Alison, mi a puntra Angelo, nan di ku mi nan no a mira niun bolo di señora Yañez ku a yega aki bandanan for di Hulanda, ni Marbella nampoko, Felipe nampoko no a sòru pa nos haña e bolo. Nos ta keda warda, ah, òf no? Rochelle! I tia nos t'ei un tiki, nos a yega trempan awe pa nos atendé ku e kòfi trempan. Tecno Coffee, un problema Ta tin problema. Sí, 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 sí. Pero bo mes sa, nos kier a start bon, te manera rei nos a para yuda e mashin un rato asina pa nos por start kontentu. Ta bebe pa bebe kòfi ke llega mitar kaba. No, ta un problema tékniko ta tin, no. Ah, ok. Te ku mi ta splika bo. Dus, Ah, ok, ok. Mane mi bisa mi da Tecno Coffee ko. Yes. Nos te ami mi ta contento di por te atrobe awe riba djasabra nos ta na djes sinku kaba. Sinku, bayendo. Bai oktober ta bai, un bekito fin di aña. Roberto, bo sa kuminsá ku e jingle kaba? Ainda no, nove, na ta wara november. Ketu bai, aña pasá su fei, oktober nan a lòs kaba, mi sa pasobra nos tabata den lockdown nan a lòs. Feliz dia di fiesta. Ya. Mester a kuminsá tene hendenan kayente, no? Na fin di aña nos Anyway. Aduke Torres di Sin Stress. Aduke di ku mi sòru pa bo menshoná ku nos a bai final den softball di Mi sa komo tin di hende grandi softball di Veteranonan e ora, no? Veterano, si. Hende muhé. Aduke su team Sin Stress a bai. Celia Rodriguez tambe ta skuchando naturalmente ma como her nochi nos tabata den un ambiente na nan frecha y su esposa señora Kroon nan tur ta skuchando nos nan nos ta pa bosan nos ta hasiel pa bosan y nos ta biba ku boso pasobra ku nos sa e dolor di pueblo. Rochelle emblema Eh, eh. Emblema Gate. Eh? Eh, emblema Gate. Ma lees un artículo den Extra. Cha webs me hinta, un editorial. Mi di, eh, eh, shin, no shin, mil punto persoon ka scribi e editorial ei. Sa ku ta Valeska mes a scribi ele. Pero masha, masha bon mes. El a bisa ku ta yega momento ku nos tin ku stop den e pueblo aki di zeur riba tur kos, kansa hende riba tur kos, anto pa nos ban edifiká e pais aki nan anto bai dilanti. Wak, un mama di un, mi no sa ku ta bèrdat trouwens ku e mama ta den e komishon, stel ku e mama ta den e komishon, nan a saka dies, nan a laga na pueblo pa disidí kua bo ta kis, e mihó dosnan. Ki influensha e mama por tin riba miles i miles di hende ku a vota pa saka su yu? Mi ta komprendé. Mi tin ku bisa ku mi ta mi ta haña great ku ta un persona yòn. Laat mi kuminsá einanan. Mi ta haña masha masha great mes ku ta un persona yòn a gana e premio akinan. So mi ta kere ku ta importante pa nos stimulá talento den e komunidat aki. Bou di hubentut sigur sigur. Mi ta haña yammer tambe Tur e komoshon ku a lanta aki pasó pibia pa un persona ku ta hóben, e ta difísil pa bo deal ku tantu krítika, bo ta dumei na algu asina aki pa bo ekspresá bo kreatividat, pa bo anto bo ta haña un backlash dje manera aki ku por asta duna bo e impreshon ku manehe e ya. Ta pa mi mes, ta mi mes nan ta make riba dje. Bo, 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 Sí, bo sí, ta e, e sinti por bo. duna, sí. Anto, ja, e, e ta vervelo, pasobra mi ta kere sí, ku tin eh, un kantidat di kos em, finalmente ku ta bini awor aki eh, bovendrijven. Ami ta, em, em, en todo caso, recall e gesprek ku nos tabata tin siman pasá ku eh, minister di eh, Onderwijs, ku tabata, ku a indiká duidelijk ku no ta trata di un eskudo, sino di un emblema. Ma mira, por ehèmpel, em, Como ta bisa, um, um, uh, potretnan bai rondu, por ehempel, di uh, escudonan di uh, nos ruman islanan, ke comparacion cu nos emblema, um, mas cu claro, henter e conmoción cu a bini over di imagennan usa den emblema tambe, cu ta bini di Shutterstock, uh, si of no, ke men, um, e ta un tiki vervelu, pasobra um, bo ta, bo ta tende toch wel uh, geluidennan insistente cu hey, um, uh, ora bo lesa toch wel e, e como ta bisa, e criterionan um, a papia na un momento dado cu e comision um, lo a hasta pasa e, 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 um, e diseñonan den um, na, na bureau uh, intellectuele eigendommen, ke men kan dit wel, kan dit niet. Ora bo ta di plagiaat, um, e persona ki a menciona, paso um, de facto bo por usa um, quizás ta bon nos bisa esei tambe, bo por usa um, kosnan existente. Ora ku nos ta di plagio, ta ora ku bo ta usa algo existente, anto bo ta hasi manera ku ta di bo e ta. Mi no sa si e, e juffrouw aki na momento dado a menciona den e diseño ku e ta entrega ei um, procedencia di su imagennan, etcétera. Boto, tin boto. Sí, e blenchi segun mi. Mi ta kere ta ni relevante. Ke men, het gaat er wel om. Blen ta existi, blenchi no nos crea, blen ta naturalesa, boto ta. E ta bai pa e diseño. Ke men, e hecho ku e diseño ta, ta, e ta bestaat kaba. E ta algo ku um, bo ta kumpra e ori e imagen i ento bo ta hink'é den bo diseño. Um, dus ja, et, et, et un kos un tiki vervelu, pasobra mi ta kere ku uh, bo ta trese un persona den descredito, ami no ta culpa e mucha muhé at all, mi ta kere bo tin un comisión ku bo a instalá, um, ku mester a deal di un manera responsabel ku esaki. Anto de vraag is dan, bo ta bo a menshoná tur e lokenan, tur e stapnan ku lo bo a tuma ei, de vraag is dan wel, is dit gebeurd? Ja. Ami, ami ta bisa, Awoki. Paso, sorry, sorry ku mi ta korta bo. Paso, na momento ku bo ta entregá e emblema ei tambe, bo ta zeg, bo ta zeg op tur derechi di outor, etcetera. Ya, ami no, mi no sa si bo tin derechi di outor riba e partinan ku bo a usa kumprá ei. Dus, mi, mi ta kere e ta, e ta diskushonnan ferfelu ku bo ta bai hinka nos aden, siendo ku un komishon ku lo a deal na un forma responsabel ku esaki, Nos lei nos ki típico nan na final, aan het einde van de rit. Anto e ta jammer. Bo ta yen semper, bo ta yen. Mi ta kere. Bo ta yen semper. Tua, si ta parta na mando, lo bon e grupo di awoki ku ta den gobierno lo a kritika nan. Lo di ku ta e grupo ku awoki ta na mando di PLKP ku MFK. MFK ku Nacional ta na mando, bo ta yen e gruponan mayoria i si bo mira e hendenan Ku a reklamá mi. No, mi no sa. Ami, ami ta kere e ta bai. Bo ta yele. Bo ta, si esun ta na man de otro ta reklamá òf kritiká. Wa tin hende no ku no por, kòrda bon, gewoon ta den nan art e kos ta di bai piki pieu. Mi ta wak, no a wòk, mi tata tata presidente di komishon di himno ku bandera, ku kiko, ku kiko. E radio pabou di brug. Su director a habri afó contra di e bandera na un manera vil. Mi ta papiando kinan di añosnan patras caba ke koe tabata ta haciendo. Ke men di e cos lo no stop. Anto we hebben het meegemaakt van dichtbij. Ja zeker nos a maka mee henter e proceso con e nan ta bati bo sun trabo papia cu e kens. Bisa ke koe ta un un bandera cu nan a plak un bandera blauw cu nan a plak un strepi hel cu dos strea riba dje. Bo ta keda hañele anto mi ta bisa local cu extra bai lesa mi ta mi ta encoraja oyentenan pa Bai lesa extra. No, a mi, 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 mi tambe ta kere na un momento dado wor aki nos tin bo ta, bo ta, bo ta lesa si en berdad insistentemente hendenan ku ta bisa bo, ok, bo a publiká na un momento dado kiko bo manera di saka e emblema ganador lo tabata, kiko ta e pasonan ku lo bo dal, ta blijk awor aki ku hey, heb je hier wel rekening mee gehouden, is dit wel gedaan, nos ke sa, bo ke sa tambe te kon leu e ta of no plagiaat, echo ku bo ta usa un imagen ku bo ta kumpra. Men, anto nogmaals, mi ta haña, mi ta haña, no, no, e ta, e ta, e ta, e ta duidelijk. Algo bo ta kumpra. Anto mi no sa si e ta niet eens um, robes. Ke ben, mi, mi no sa si, a mi, mi no ta un diseñador gráfico, ke mi ke ta masha sincero tambe, e no ta mi área di experticio. Um, despues mi ta bisa, mi ta considera si ku si bo a stipula uh, di e forma aki, nos ta ban scoge e um, emblemanan ku ta pasa, um, um, anto e ori bo ke sa na final si kon por ta posibel aan het eind van de rit ku pa menshoná tal kos, anto nos ta nos ta deskubrí tòg ku pasobra kòrda ku siman pasá na momento ku nos a puntra minister tambe kon ta pará ku por ehèmpel emblemanan ku a sali ku bo sa ku ta gosa di un akohida grandi bou di komunidat anto ku por ehèmpel minister bisa si pero nan no a kumpli ku sierto rekisitonan ke mayoria Ora nan a sera ya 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 si ora ku ya ya nan no tabata den e den e komo ta bisa den e top dies segun mi. Anto e ora ei momento dado minister bisa ya pero tin ora e emblemanan ei kisas no a kumpli ku e rekisitonan ku mi ta imaginá tambe ku ta algu un argumento hopi bálido ke men si bo ta bisa e e e diseñonan ei no a kumpli ku e rekisitonan nos ke sa aki banda e diseño aki si a kumpli ku e rekisitonan e ora ei ora nos ta papia di algu original, algu ta di bo mes, e ta, bo por considera, mi no sa, ke men e ta algu ku mi ta haña masha masha difícil pa pa oordeel riba dje. Loke mi ta haña atrobe i mi ke bolbe bisa hopi hopi jammer ta ku un hoben den e komunidat aki ta lanta, ta inskribí su mes, ta partisipá na algu asina aki, anto, kon? Sí, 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 sí. Ku bo ta haña e e lastrada aki e ora ei aan het eind van de rit. Neva, kiko mas nos ta tin? No, hopi djukanan nos lo a bai papia over di dje, nos ta bai, nos ta, nos haña un yama, un yamada ei, un, un, un app ka ta renta over di e grupo ku a bai IPCO, e pa nan di ku nos no mihó kambia IPFO, IPCO pa fiesta òf pa reisbureau, pasobra ora ku nan yega Hulanda parse ku Ta tin kuenta i yama esposa, señora i esposa, bin join nan, anto nan a disidí di renta avion bai otro destinashon. Mi ta hañando informashon e siman akinanan pa nan bisa nos esta kua destinashon ta tin ku e nan di i Bo sa, bo sa ki pregunta, bo sa ki pregunta ami tin den tur e konan aki? Pasobra nos ta bisa uiteindelijk parlamento ta kontrolá gobièrnu. Ami ta puntra mi mes ken ta kontrolá parlamento? No, no, no mester ku hende pa kontrolá nan. Bon, ami ta kere ta blijk. Mi ta kere, mi, mi ta kere ti, e tipo di, e tipo di um, um, Lo bo bai tende. Ora ku actividadnan nos ki ta, papia ku ta, nos. ta duna blijk, um, mi ke men, eh, Si asi ya kaba un parlamento ta dediká su mes, manera ka e sinta pa kambia un lei pa bin ku glas pretu, ku ta un kos ku na mi pareser no ta un innesesario i di dos masha peligroso, Anto e parlamento ei ta waag. Kon ki ta waag na papiamentu yo? Tribi. Tribi pa bai atendé ke koi, anto ya kaba. E ta bisa masha, masha, masha hopi Rochelle e ta bisa di parlamento. Pero nos invitado ta ei, nos ta papia kuné. Um, ah, promé ku mi, um, nan ta bai atendé asuntu di bolo, ku nos a reklamá, eh. Nan ta bai atendé. Robert di senior tambe ta siña mañana, Robert ta kasá di Carmen. Ah, great, leuk. Un siman pasá, Carmen a siña, ah, ok, mañana Dios ke. Robert ta di fiesta. Robert, felisitashon di Carmen, bo esposa, i naturalmente di tur, henter bo famia. Tur kos bon. Guiano Schoop, bon dia. Un felis dushi dia na bo persona, na Juffrouw Rochelle tambe, na tur e oyentenan. Un saludo spesial pa señor Manuel, Alison Manuel. Alison. Bo a verwacht di aña we. Sí. Sí, normalmente esta es Mas, un- mas ku nos tur. Este es un primer presente normalmente. De suerte ma drenta ku mi no mir'é, mi di, ya, di un koko no ta klòp aki. Sí, sí, bo ta, bo ta, e ta, cuando se bisa, e ta Hij... Disciplina, disciplina. Het een police, no? Maar uiteindelijk, leading by example, Mm. den, uh, den horario tambe. Sí. Shonan, um, kada ku nos ta riba plataforma di uh, Entrevista ku. Entrevista ku, e naam ta nos. Si bo ke buské tambe, subi Entrevista ku, pone Tribuna Popular, bo ta haña henter entrevista ku awe ku nos bai tene. Um, un bia mas, Nos no ta bai Danki pa tur esnan ku a manda app. Mi ta mira boshi app kuminsá drenta over di emblema ku eskudo. E Nos parti no ku ta mi, bai mi ta kere ta e parti ku bo a menshoná di plagio, pasobra e ta tòg e e ora bo lesa den e e kriterionan. Pero, bo tene, bo tene, bo keme un logo? Sí, mi tene, mi tene. Mi a tuma nota di dje mi tambe. Ke men, e ta vervelend paso ami ta puntra mi mes e ta, e no ta, ke men anto mi ta kere ta importante tin ora di e tipo di kasonan aki tambe si si ta plagio pa bo sali bisa ku si ta, si e no ta tambe sali splika dikon e no ta etcetera. Duna duna informashon anto mi ta kere si ta yuda tambe pa asta personanan ku por ta tin un otro opinion bo por bo por agree to disagree na un momento dado. Duna mi e informashon pa mi sa e ora ku oh ah ok esei kos tin kada e otro anto eri bo por lag'é los. Juist. Nos ta kla ku e punto ei Si, pa di nos si, si, banda. si, si, si. Guiano Schoop, mi ta mi ta pensa unda mi kuminsá tantu kos asina ei. Nos a palabrá ku nos bai papia ku bo over di tráfiko, nos a papia ku bo over tambe di komportashon di polisnan en general i en partikular den nos komunidat. Alison siman pasá a papia over di, nos ta bai e di dos parti nos a papia over di polis, pero mi ta kòrda Alison a papia ku polis ta un refleho di komunidat, anto ami no tabata eens kuné. Politico, politico si ta refleho di comunidad. Polis politico ta wordo scoge at random, pero polis no ta wordo scoge at random. Polis ta wordo scoge hustamente pasobra cu bo kere cu ta hende derecho bo ta bezig ta recluta. Pero nos tambe papia over djesey tambe. Dan nos cuminsa cu e parti di trafico, cu ta un tiki mas light. Um. Diferente accidente ultimo tempo. Sí. Señor Schoop. Caminda cu um, personanan ta keda um, um, no sé, me asesiná of eigenlijk um, accidentá fatalmente. Ke ta eigenlijk? Konos tin me eigenlijk? Bon, nos pone así, bo paña bo ku dos situashon, no? Laga nos pone ku bo paña bo ku un situashon kaminda un hende ta usa e outo komo un arma, dus ku intenshonalmente e ta kousa e aksidente ei, anto bo tin e situashon kaminda pa un deskuido, pa motibu di no paga tinu, a surgi un aksidente ku hende bin fayesé. Dus ta dos kos diferente, pa kual e kastigunan tambe ta totalmente diferente. Meimei di tambe tin un otro aspekto toch, ku bo a hasi algu, anto ku Eigenlijk si bo tabata sa adelantá, bo mester tabata sa adelantá ku e akto ku bo ta hasi por bin kondusí. Mi sa, Laga nos pone así. Ta variante riba e dosnan ku bo menshoná. No, laga nos pone así ki na momento ku nos ta papia di intenshonalmente, pa lei intenshonalmente tini, bo tin tres graduashon di di intenshonal. Esun mas pisá ta na momento ku bo bisa, ok, mi ke hasi algu, enton mi ta hasiel. Ke mende, ey, mi tin gana di Te bai kita sai, bida te bai di sai di bo kasá, anto bo ta ban ku bo auto ora aki, Mi na ta bo de bisa. Korekto. Ya. Un otro graduashon ku nos konosé, ya, no E tin nos ta papia ki di eksperensia, si, no? No, no, Etienne. No. Sigui bo Eti, Diana. ey, si, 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 si te ese caso, te imaginas. Diana, sigui bo. E di dos graduashon ku nos tin, no tin un término na, na, na papiamentu p'e, na hulandes ta mira noodzakelijkheidsbewustzijn. Ta ora bo ta hasi algu ku bo sa ku ki konsekuensia ta bai tini, Anto bo ta hasiel tòg, maske no ta esei ta bo intenshon. Mi duna un ehèmpel simpel, nos ta sinta nos kuater den e studio aki, pero mi intenshon ta ku mi ke mata señor Rosario. Pero pa mi hasi esei, mi ta tira un handgranaat aki den. Mi sa pa definishon ku tur otro hende den e sala aki tambe lo fayesé. Mi ta hasié tòg, pero mi intenshon mes no tabata pa mata e otronan, mi intenshon tabata pa mata señor Rosario. Pero tòg mi ta wòrdu konsiderá ku Mi ta hasi mes kulpabel na intenshonalmente mata e otronan. No den sentido ku esei ta loke mi tabata ke, pero mi tabata konsiente ku esei lo sosodé. Anto e graduashon mas abou di. Sorry, sorry ku mi ta kòrta bo palabra. Si nos por tuma un ehèmpel hoor den tráfiko, e ta por ehèmpel mi ta bebe anto no tabata mi intenshon di trapa un hende por ta, pero mi sa ku dor di bebe lo mi ta ménos En sa di kore mi auto. Einan nos ta yega na e graduashon mas abou. E graduashon mas abou ku nos konosé den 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 e término di intenshonalmente ta na momento ku mi hasi algu anto ku konsientemente mi a tuma un sierto risiko sabiendo ku lo algu lo por sosodé anto mi ta hasié tòg. Dis un ehèmpel ku ta hopi fásil pa hende komprondé. Mi ta bai airport, mi ta bai yando pa Hulanda, un persona ta acerca mi bisa mi, ey, mi tin un nietu na Hulanda ku ta hasi aña próksimamente, pero Ni bo regalo. bo por hiba e pakete aki pa mi, bo por e regalito aki pa mi p'e, mi no ta hasi pregunta, mi no ta hasi nada, mi tin keda den mi maleta, resulta ku tin droga den dje. Mi intenshon nunka no tabata pa transportá droga, pero nos tur sa ku esaki ta un di e maneranan masha usual ku ta wòrdu usá pa hiba droga Hulanda. Ke men di si mi tuma e risiko ei, tòg pa lei e ta wòrdu konsiderá ku ta intenshonalmente mi a transportá droga. Di mes por ta e kastigu ta un tiki mas abou ku un hende ku konsientemente ta transportá e droga, pero si bo tabata asina Naïef. Kor, ya, naïef, sí, laga nos laga nan naïef, asina simpel, ignorante, ku bo a tum'el, anto bo a hib'el tòg, tòg ta wòrdu konsiderá ku bo ta hasiendo algu di forma intenshonal. Stel Den ku bo, tráfiko. stel ku bo ban keda einan un ratu pasobra e ta interesante pasobra poko dia nos a tin den un grupo di konosí nos a tin e kombersashon. Stel ku bo a habri pakete, bo a wak, bo a konstatá ku kon nan ta mustra fèr enof. A bin resultá ku tòg bon skondí e droga ta ta. Abo lo mester por mustra ku bèrdat bo a hasi e loke tabata na bo alkanse den momentu ei, ku bèrdat bo a habri e pakete, pero ku na primera bista bèrdat bo no ta mira algu robes. Un bia mas, ta depende tambe ta ki artíkulo, ki produkto. Wak, si si mi ta, awendia básikamente ta hopi ferfelu, so awendia asta funchi bo ta haña na Hulanda. Na Hulanda. Pero figura bo ta purba transporta den bo den bo maleta bo ta hiba bleki di erwtensoep bo ta hiba Hulanda of bo ta hiba un paki di drop. Si, loke ta bini ei kos ta bini. Drop ta bini di Hulanda. O ami, un hende ta pidi ami hiba drop Hulanda of un hende ta pidi ami hiba un bleki di erwtensoep Hulanda. Ta un kos ku mi mester kuminsá pensa, ey, mi por habri e bleki pero mi mester hasi sierto pregunta si, ey, pero dikon ta manda erwtensoep Hulanda of dikon ta manda drop Hulanda siendo ku na Hulanda ta traha drop ta mas barato ku akinan. Dus den sentido ei tin di sierto kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné na momento ku bo ta bai stipulá ku epa nos tin e berkinan ku bèrdat no ku hasi un kos intenshonalmente, si òf nò, den kualke gradashon ku e por ta. Pa bini bèk ora i riba parti di tráfiko, den tráfiko no ta hopi lihé bo ta yega na e graduashon mas abou ei pa bisa ku un hende ta intenshonalmente el a Comete e acto ei. Hasta un hende cu por ta tabata bou di influencia di alcohol, hopi bia bo no ta yega na, manera su ta yama na Holandes, voorwaardelijk opzet. Bo ta yega si por ta na e tabata roekeloos of el a e tabata hopi, como se dice na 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 Papiamento? Descuida, descuido. Si, onvoorzichtig, nalatig. Anto Dor di esei bo a kousa un aksidente. Pero un bia mas, si no ta solamente bo a bebe, bo a kore outo ekstremadamente duru. Mi ta djis duna un ehèmpel. E tin di ber tambe ku e kaminda ku e aksidente a tuma lugá. Si mi ta kore riba Nieuwe Haven ku shen kilometer pa ora ya kaba ta riba e speed normal. Pero un bia mas, tur hende por komprondé riba Nieuwe Haven, oke, un hende a yega shen, anto tres ora di mardugá Ma dal un hende riba baiskel of un hende na pia. No ta usual ku den orarionan ei bo ta haña un hende ta kanando riba kaya. Di otro banda, si mi ta kore ku shen kilometer pa ora den un bario, mitad di un di merdia kaminda tin un skol, anto mi kousa un aksidente kaminda un dje kriaturanan ei a bin fayesé, di mes e graduashon ta bira Mucho mas haltu, pasobra mi ta yega mucho mas lihé den e ámbito di ey, konsientemente mi a tuma e risiko ey, pasobra mi sa ku mèrdia mi ta ri un na momento ku un skol ta kaba tini mucha i hende riba kaya, entonces si mi bai kore ora ey ku shen kilometer den e área ey, di mes. Busca pa problema. Korekto. Dus e ta depende hopi di e sirkunstansianan, e lugá ku el a tuma lugá, kiko ta e foutnan ku un hende a hasi. Ta djis no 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 paga tinu, kore duru so, tussen komias, òf tin di ber ku uso di alkohòl, papia na telefòn, ekseso di velosidat, etsetera, anto kousa un aksidente. E racekaart fásil ta subi mesa. Bosa mester a tende di dje. Nos mes aki na na radio a yega di cuestiona, pone question mark of a yega di puntra te na unda e racekaart ta si of no. Bosan na último kaso ku a tuma lugá aki nan atrobe la bolbe subi mesa ai si bo wak si tabata un local Sí, un local. Local. E trato lo ta otro nan lo seré dos tres dia. Awor ki nan tene un par di ora so lo ke bai pasobra ku ta di Descendencia holandes. Descendencia holandes, enton pa colmo nan pudiente. Bosan esei ta kai bai dje kriterianan ku bosan ta tene kuenta kuné? No, e kriterianan ku bo ta tene kuenta kuné na momento ku bo ta bai over na detenshon di un persona tur hende ku kai será ta kuminsá ta si ta op heterdaad men ta bisa un kos a kabe sosodé bo a tuma nota di dje bo por detené un hende anto bo tin di seis ora di interogashon. Lei ta preskribí ku dentro di e despues di e seis oranan ei bo tin ku bai tuma un desishon ku e persona ta keda detené si òf nò. Tin sierto tipo di kasonan ku despues di e seis oranan ei mi no por tene un hende detené, mi tin ku lag'é de bai pasobra lei no ta duna e espasio pa bo tene hende mas ku e seis oranan ei. Tin otro kasonan ku si bo por tene un hende mas ku seis ora, pero ora ei lei ta bisa si bo ta hasiel bo ta stèl un hende in verzekering, anto esei tin di aber ku Tin e motibu di hasi sierto investigashonnan to ku e persona ei den libertat e lo por stroba e investigashon. Si el a bisa bo hasi tur bo investigashonnan rondó di e persona, el a duna su deklarashon etsetera etsetera anto e persona no por stroba bo investigashon, basikamente bo tin ku laga e persona e ora ei den libertat pasobra Sera un hende, hopi bia nos pensamentu ta ora bo sera un hende ta ta pa kastigu. No, kastigu ta na momento ku korte bisa ku un hende ta kulpabel, anto hay un sentensia, ora bo ta sinti un kastigu. Tur es. Ora será of un of dos dia y hopi bia despues di esey ya caba nan ta wordo laga den libertad pero nan caso ta bini lanti. Por ehempel den e siman tras di lomba ki mes ta tini dos caso cu a bini lanti di personanan Casonan cu banda abou toch? Corecto cu hendenan Pero cu no cualke ta tabata será, será. pero esaki a wordo gehoord en tu laga bay. Sí, pero den e caso di e otro personanan ey tambe no ta hendenan cu a keda será anto nan caso bini lanti awor aki. Ta hendenan cu tambe despues cu e investigacion tabata zover por a bai kas pendiente nan kaso bini dilanti. No, no, mi ta komprendé. Nan e alegashon ta nan por a bai kas despues di un dos dia, siendo ke esaki por a bai kas despues di un dos ora. Un bia mas, dependiendo un bia mas kiko bo tin di hasi na investigashon na e momento ei. Si un hende por ehèmpel no ta asina bou di su awa ku Mi no por haña un deklarashon fo'i dje. Despues di seis ora mi no por lag'el e bai pasobra despues di seis ora. En papia nada zinnigs ku nos Mi pasa no algu por a kuné. saka un nada fo'i dje. Despues ora e tin ku keda e ora ei, despues di e seis oranan ei pa bo por tend'el alsnog. Pasobra si un aksidente a sosodé kaminda tin por ehèmpel Camara, anto via di e video camara bo tin un bista kla di kiko a sosode ku bo por mira por ta un hende a pasa dor di kòrá, ekseso di velosidat, bo ta mira òf ku e persona a krusa kaya di forma iresponsabel, ya kaba for djinan bo bisa oye tende mi tin sufisiente informashon. Dus mas informashon bo tin fo'i na kuminsamentu muchu mas lihé bo ta haña bo ku persona e ora ei ta wòrdu lagá den libertat te na momento ku eventualmente su su caso bai bai dilanti. Dus tin diferente aspekto ku bo tin ku tene kuenta kuné. Den e kaso spesífiko aki, un di otro aspektonan ku sigur tambe ta algu ku a hunga un ròl tabata e manera di ke trabounan, pasobra ta dos persona ku tabata laborando einan, e manera ku e trabounan tabata wòrdu kondusí na e momento ei pa bo wak si bèrdat unu tabata tini pèrmit pa traha na e e sitio ei i tambe na e orarionan i dianan ku ta wòrdu indiká. Pasobra tin sierto kareteranan kaminda bo no ta traha na sierto oranan. Si nos tuma nota awor aki riba Nieuwe Haven, trabounan di renobashon di kaya ta tuma lugá den oranan djanochi i mardugá. Dikon? Ta ménos tráfiko, ménos moveshon di hende, etsetera. Bo nan Pero, a pero, sigui ayer anochi atrobe. Sí. Pero Sí, sí. eta, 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 ja, et, per mi tambe ta kere un samenloop di omstandigheden den e caso sigur di e, um, e ultimo aki na um, Rio Canario. Ta asina ku casualmente e dia ei um, mi ruman ta bel mi bisa mi, hey, mahera di dal awor ei ke men, prome ke mi cho, mahera di dal tin por i kai ta trae nan ke men, gewoon e ta pensa mane Pa despues di un par di ratu bo tende ku un hende a dal e hendenan aki di bèrdat ke men. E koe tin boso nan preokupashon? Wak un bia mas ta bai na momento ku bo ta haña un trabou un un kompania ta haña permit pa hasi trabounan VVRP ta indiká na kiko ta e kondishonnan ku tin ku tene kuenta ku kon bo tin ku hasi e markashon riba kaya etsetera etsetera. Wak si mi ta traha den un kaminda largu stret Ku mi por mira basta meter mi dilanti, mi mi por pone mi markashonnan muchu mas serka di kaminda un hende ta trahando. Por si mi ta hasié den un bògt, mi no por E visibilidat mi no di por pone outomobilista no ta. markashon riba kaya despues ku mi pasa e bògt. Pasobra mi ta riba e mi ta riba e Construccion caba, dus ora mi tin cu cuminsa prome cu e bocht mi tin cu cuminsa pone marcacion. Anto mi no por pone marcacion tampoco dies meter for di caminda mi ta cuminsa traha. Mi tin cu cuminsa pone marcacion un cantidad di meter, sa un doshen meter prome pa hendenan por Ken mester cuminsa controla poco e poco. parti ey, señor Schoop? Bon, esun cu ta duna permit ta un di esnan cu cu por haci esey, polis tambe na momento cu nan ta pasa, si nan ta tuma nota cu e pa e manera cu E trabou no ta tuma lugá na e momento ei, no ta e manera mas sigur, nan tambe lo por atendé e personanan riba esei na e momento ei. Tabata tin, tabata tin un, un war, een of andere waarschuwing daarover of, um, paso, na e mester aki, ta pas despues di accidente ki mi tabata papia ku un otro persona tambe ku ta tabata laborá antes na collector, ta bisa, hey, a tempo ku nos tabata traha kanti kaya, mira ki polis ta para, polis ta kontrolá, bo tin ku saka e vergunning ei, bo, Ta un control tabata tin na e momento ei tambe riba abo cu ta trahando na banda ei si bo a haci el e bon genoeg. E e e afzetting cu bo ta haci. Laga mi pone esaki aki sin ke bai den detayes pasobra un bia mas e caso ta den investigacion enton no a bai dilanti ainda pero loke mi por bisa ta si cu e ta tini cierto foutnan na e manera ku e trabounan tabata tumando lugar na e Bo momento por ei. papia hurídicamente di medeplichtigheid hoor, of no? No, pasobra mi no a kontribuí pa esei a tuma lugar. Mi por tin si nalatigheid, Ok. pero esei den kuadro di mas di un di un kaso sivil bo por haña bo ku por ta Ah, ok. famianan, si laga bisa ta, mi ta bisa algu no, si ta e persona mes a disidí den momento ei ku e ta pone e e afzetting di e forma ei, ta un kos, pero si Mi doño di trabou a instruí mi pa hasié di un sierto forma, anto resultá ku e no tabata korekto, bo por haña bo ku por ta den un kaso sivil ku famianan di e e víktima por kuminsá un kaso sivil kontra di e doño di trabou bisando ku tene pa bo falta òf tam pa bo falta tambe Esaki por a sosode. Pero mi a mas e hecho ku e trabou no ta tuma lugá ainda no ta nifiká ku por ta pa banda di e shofùr tambe lo por tini foutnan a tuma lugá. Pasobra un bia mas bo por tin tambe ekseso di velosidat. Por ehèmpel, un bia mas tur esina ta kosnan ku for di investigashon tin ku sali na kla ta ta tin ekseso di velosidat kon e trabou no tabata tuma lugá, el a bai konforme di e reglanan etsetera etsetera. Awor, señor Schoop, nos Ta notando yen cos straño den trafico, pasamento den luz cora, e comportacion generalmente di e publico cu ta riba nos cayanan a bira hopi agresivo. Luznan straño pega riba auto, mi sa bo yega di wak balki, bara asina grandi di luz cu ta Luz blende bo, blanco. blende bo. Ma net a konèntje nos ta yag. Si. Como OM, bosan Por hasi algu kontra di konaki of? Eh, nos ta papia un bek op di lei bieu tambe ku un kolega di bo, Gilbert a yega di puntra ta ki dia Max Encho tur dia ta bisa tende ki ta un kos di kuenta di diesnuebe trinta i nuebe nos ta bezig ta kuné. Wak, pa pa tráfiko e e e lei di tráfiko no ta un lei asina bieu. Lei di tráfiko ku nos ta trahando kuné awor ki ta un lei di aña 2000. Wegenverkeersverordening 2000, ku ta di aña 2000. Dus e no ta dje antikuá manera hopi otro lei ku si Tini hopi tempu. Anto bèrdat tini vários lei ku bèrdat ta data di añanan trinta, kuarenta, dus ku mester di un adaptashon. Pa loke ta trata komportashon di hende den tráfiko, bo por atendé ku komportashon di hende den tráfiko na diferente manera. Anto den, pa kasual den siman aki ta tin reunion di parlamento kaminda a bin dilanti ku ta tres Pia bo tini eigenlijk ku bo tin ku traha riba dje. Bo tin ku traha riba parti di bo infrastruktura, kon bo kareternan ta, kon bo por evitá ku un hende por ta ta kore mas duru. Anto a duna ehèmpel, por ehèmpel, bo por bini ku drèmpel òf lugar di bo tini un lus di tráfiko, bo tin un rotònde, pasobra ta obligá bo di di brek ora bo ta yega rotònde. Na un lus, si ta na oraño ainda mi ta bisa, ey mi ta take a chèns, pero na un rotònde mi no por Pasa over dje rotonde. Dus tin maneranan ku den bo infrastruktura bo por kambia sierto kosnan ku ta hasi ora ei bo tráfiko mas sigur. E di dos ta e parti di edukashon, kon bo ta siña bo hendenan kon ta handle den tráfiko. Anto E ta kuminsá hopi yòn, bo por kuminsá for na skol. Pasobra si bo warda na momento ku ta un hende ta bin pasa rijbewijs por ta bo ta lat. I e otro parti ta e parti ku tambe ta bini dilanti ku ta e parti di kòntròl. Mas i mas bo ta mira ku polisnan ta hasi sierto kòntròlnan den tráfiko, bo ta mira nan ta para ku gruponan grandi ta hasi kòntròlnan. No kòntròl riba aktitut òf komportashon den tráfiko. De bes en cuando tur dos, de bes en cuando tur dos. Bo por haña bo ku situashonnan kaminda abo mes no ta konsiente di dje, E pero falta ku ku e seguridad mesun, teori. pero mesun hende ku ta pará, por ehèmpel, nan ta bisa si nan kòntròl un sierto kaminda, pero de bes en cuando bo ta haña bo ku promé ku bo yega einan, tini hende di polis tambe ku por ta no ta na pañanan bisto, ku ta wak, por ehèmpel, na lus, ken por a pasa dor e lus kòrá, anto ku ora nan yega einan, Nan ta wòrdu halá na banda pa esei tambe, ke men pa papel, pero banda di esei. Ba pasa den lus kon. Sí. Wak, e doló di kabes mas tantu, wak, di di kon bo ta hasi tambe e parti di kòntròl di papel tambe, pasobra e doló di kabes mas tantu ku bo ta ripará ta tin hopi hende ta kore outo sin ta sigurá. Ya. Anto na momento ku surgi un aksidente, Doló di kabes pa bo. E ta bira un doló di kabes pa esun ku No ta tin falta. Wak, si, si, si abo ku bo so a kore bai dal den un, den, den, den un baranka, anto bo no ta sigurá, ei ta bo problema. Ja. Pero e dolor di kabesa hopi bia ta ku e persona ku ta kore no sigurá, hopi bia e ta kore iresponsabel, kousa un aksidente ku un persona ku si ta kore responsabel, ku si tin su papel na òrdu, ku si ta sigurá, pero bo ta su seguro tin ku bai kubri, anto abo mes ku no tin seguro, bo tin, dus e parti ei ta un dje kosnan ku sigur Tin un motibu dikon ta kontrolá asina, pero manera bisa tini mucho mas kos ku ta wòrdu kontrolá, manera por ehèmpel velosidat. Pa kasualidat den siman aki polisnan a kuminsá haña training pa uso di guns. Pasobra bo bo tin bo tin aparato ku bo por hasi pero hopi bia ta aparato tiki mas grandi ku bo sa bo tin ku pone den un un vehíkulo anto ku Esey ta recht riba auto, dus e ta e ta bulky. Ta bay traha tambe na e parti di, paso mi ta bisa masha masha sincero, mi ta core anto hopi bia mi ta puntra mi mes unda e borchinan cu ta indica e velocidad maximo ta. Ta masha tiki caminda tin cu realmente bo ta mira un borchi cu ta bisa bo cu ta tanto bo ta core akinan. Ke men, paso mi mi na e pone asina aki mi ta kere ta great cu ta bay midi e parti ey, pero Pa mi mes ku ta outomobilista, hopi a mi ta kore anto. Het is de vraag. Kuantu mi mester kore? Mi ta, mi ta, mi ta bezig ku ekseso velosidat, mi no sa. Punto di salida ta ku bo tin mag di kore riba karetera di Kòrsou sesenta kilometer pa ora. Buiten de bebouwde kom, kaminda dus no tini hende ta biba etcetera. Den bebouwde kom e ta maksimalmente kuarenta. Kaminda tin eksepshonnan, e ora ei tin un bòchi, manera por ehèmpel riba Schottegatweg tin di bòchi pasobra einan bo tin mag di kore mas ku sesenta ku ta ochenta. Dus tin un bòchi einan ku ta bisa ey e ta ochenta. Òf riba Nieuwe Haven bo ta mira bòchi ku ta bisa ochenta. Pero e punto di salida ta. Tur kaminda sobrá Tur kaminda ta sesenta, bebouwde kom kuarenta, kaminda tini un algu ku ta desviá for di esei. Tin di bòrchi ku ta bisa ora ei por por ta akinan mi no tin mag ni liga kuarenta por ta ta bintisinku òf akinan si mi por pasa mas ku sesenta pero no mas ku ochenta. E máksimo ku bo tin tur kaminda kinan si ta ochenta pasobra no tin niun kaminda na Kòrsou Ku tin mas ku tin ku di si. bòrchi ku ta bisa por ehèmpel ta nobenta shen dus e máksimo ku bo tini ta ochenta. Ok. Awo, A, e a, a mi kere koramento. djis mi mek riba e parti di kòntròl di seguro, pasobra mi ta, mi, ik blijf erbij anto ki ora ku mi haña un chèns mi ta, mi ta menshoné tambe, pasobra mi ta, mi ta puntra mi mes ku e trabou administrativo aki ta un trabou ku nos ta banduna, so mi ta kere ta algu ku na momento ku bo ta kumpra bo number, bo mester tin seguro, E kobransa di number ei ta algu ku de fakto mi ta kere di un manera muchu mas efisiente e mester por bai sin ku mi tin ku lanta bai niun kaminda mi mester por gewoon ya pag'é manera mi ta paga kualke otro belasting anto haña mi komo ta bisa mi sticker aangetekend per post you name it ke men e mester por ta muchu mas efisiente e linking di seguro ei mester por bai mesora e ora ei Pasobra mi ta mi ta kere pa nos ta pará ta kontrolá e papelnan, nos ta perdiendo tempu kaminda ku e ta importante pa bo ta edukando hende riba nan komportashon den tráfiko. No mas ku ayer anochi na mi kas, mi tin un ruman ku a bin Hulanda di vakansi, un prima ku su pareha ku vakansi, anyway, anto nan ta bisa, yo, dit is levensgevaarlijk hoe mensen hier op Curaçao auto's rijden. Ke men gewoon e ta val op, bo ta wak hende nan ke kore, ke men nan ta bisa gewoon, mi ta wak hende kore, mi ta bisa, dit is gewoon levensgevaarlijk. Niet normaal. Maar como mas bo tin diferente aspecto cu ta un roba. E parti di control di papelnan bo tin cu tene cuenta tambe cu de bes en cuando ora bo tin un klas nobo di polis, un di e maneranan cu bo ta cuminsa cune ta OPV, ke menen skibi e proceso banda pa e personanan por haña e Practica. Corecto. Manera a bisa de bes en cuando bo ta haci controlnan cu ta Tin diferente aspecto. Uno di nan ta e parti di papelnan, pero bain di esei manera mi a bisa, bo por haña bo ku tini tambe control ta tuma lugar di velocidad i por ehempel di luz kora ku abo mes no ta konsiente. Un bia mas niun polis no ta para na uniform na e luz di trafiko pasobra tur hende sa. Anto awendia tini asta gruponan di app ku ta app otro na momento ku tin un control di trafiko pa bisa bo unda bo no tin ku pasa. Dus mas remarkabel bo ta, mas lihe bo ta bo ta ripara. Pero un bia mas si mi ta para onopvallend kanto di kaya ku mi ta mira pasa dor di lus korando mi ta informa e koleganan mas aleu. Ta controla bo papelnan, pero mesora tambe bo ta haña bo proceso bal pa e luz cora. Ke men di ta consciente cu no ta solamente papel ta worde controla, tini tambe e partinan ey cu bo ta wak. Anto mi a bisa cu anto mas y mas ta bezig tambe ta purba di busca e aparatonan pa por haci controlnan mas dirigi riba por ehempel velocidad, pero tambe uso di alcohol. Awor aki polis a haña algun aparato. Bo blas? Ku bo por blas. Ke mende ku bo sa bo por bai den futuro tambe bai hasi tipo di kosnan asini. Un di Lei ta karga kikoi? Abri? Lei ta karga nan? Bijvoorbeeld, lei ta karga bijvoorbeeld un kamera riba riba trai karetera, lei ta karga bijvoorbeeld blasmentu. Wak, e asuntu di kamera ta bon ku e punto a bin dilanti pasobra bia nos ta bo ta tende asta den reunionnan den reunion publiko pone mas kamera anto e ora ei ku bo por evita of ku e ora e ora nan ta haña but etcetera e kos ei no ta posibel. Nos lei ta papia over di sospechoso nos konosé nos nos punto di salida komo den lei ta ku bo ta duna un Proceso ba na un sospechoso. Un sospechoso pa ley ta e persona cu a base di circunstancia of cierto factornan ta wordo asumi of considera cu el a comete un hecho castigabel. Awor, ta p'esey nan ta para bo, anto abo como chauffeur ta haya un proceso ba di con mi tin cu duna e persona cu tabata maneha e ta responsabel pa e conducta. E auto riba su mes no ta responsabel. A pidi den pasado kaba pa kambia e lei pa hasi loke nos ta yama kentekenaansprakelijkheid posibel. Na momento ku bo hasi esei posibel e ora ei sí bo por haña bo ku ta pone kamera pasobra dikon na momento ku bo saka potret anto bo tin e number di e vehíkulo bo ta bai wak e ora ei ta riba ken su nòmber e vehíkulo ei ta skibí anto e persona ei ta haña e proseso bal. Ku no ta e tabata kore, ku el a fia e outo na su bisiña, ku ta su yu tabata kore, ku ta hür el a hür e outo, esei e ora ei no ta importante mas. Abo komo doño di e vehíkulo ta responsabel pa tur loke sosodé ku e vehíkulo ei. Pero ora ei bo tin ku kambia bo lei pa bo hasi ora ei. Kentekenaansprakelijkheid posibel kaminda ora ei bèrdat ora bo pone kamera mi ta wak gewoon e e nummerplaat mi ta manda e abo ta haña e proseso bal anto si ta otro hende a kore abo bai bringa e ora ei ku e bisiña ku a kore bo outo komete infrakshon kuné pasobra esei no ta kai bou di hustisia pero pa awor aki esei no ta posibel pasobra ta solamente e persona en kuestion ku a komete infrakshon e mi por verbalisá. No mi sa mi ta Staten mester kambia lei. Esei ta korekto, si. Satan lo tin ku adaptá e lei pa e ora ei. Nan kambia lei poko di anda glas kuba pa dat. Ami, ami, mi, mi kier para ketu eigenlijk riba un otro aspecto dje parti aki, eh, señor Schoop. Um, teniendo na cuenta sigur um, um, e parti di robo di auto, um, aki nou robo di, um, como te bisa? Parti di auto, le pone asina, nee. Ja. Um, ma, ma duna siman pasá ehempel di mi mes. Um, mi tin un auto te kore ku uh, dos bia um, e bumper a worden meegenomen. Dus uh, ta bene un body part shop. Um, nos para biri bota bisa op gegeven moment na cuerpo policial ora bota besa bo denuncia den aki. Ta ta lene ti mi kos. Nos, e ta biba einan. Nada no ta bien fu. Wak, bo tini, um, si bo tini informacion, bia mas bo ta duna informacion, pero Bo mester tini algu tambe ku ta supstansiá sierto kosnan. Ke men di Hecho ku nos un deklarashon. E hecho ku nos ta biba den mesun bario anto ku nos sa ku no, no no ta sufisiente pa mi. Loke bia ta mesun kos ku loke bisa hopi bia nan ta hòrta den un bario anto e e persona e drogadikto ku di den bario ku a hòrta Tres siman pasá, pa definishon, tur ladronisia ku kometé den e den e kaya ei ta e. De bes en kuando asta ta menshoná su nòmber siendo ku e mes ta será den e momento ei. Señor Schoop. Pero di tur un ehèmpel. No, ami ami a duna bo mi ehèmpel pasobra mi ta kere mi ta kere ntende kens mi ta mi mi ta duna tal i tal persona riba e anochi ku a hòrta na nos kas. Tabata un anochi ku eigenlijk taba nan a hòrta na diferente kas, tabatin kasnan ku kamera, mi ta bisa bo tal hende. Bai su kas, wak e omschrijving ku bo ta mira riba kamera ku otro hendenan a publiká riba, pero bo ta mira ku te hende ku mi a bisa bo aki, a tei. Wak un bia mas, ta keda na, na, Ta keda na ami komo siudadano e ora pa mi hasi algu? No, ta keda na abo komo pa bo hasi bo denunsia, pa bo duna e informashon na polis, enton ta keda na polis e ora ei pa aktua riba e Denunsia ku a bini pa aktua riba e informashon ku tini. Na momento ku un persona ta bisa, Ey tende, mi ta mi ta mira ku nada no ta sosodé, ta bon pa bo tuma kontakto bèk ku polis bisa nan, Tende, bo sa mi a hasi un denunsia, ta tini, mi a duna mi a duna informashon pero nada no ta bin afó. Bo ta tende ora ku ta otro hende, nos a kambia wara, ta otro hende, ta ki. Na momento ku bo ta bisa, tende, bo sa, mi a bai dos biaha, nada ta bin afó, semper bai bo tin e posibilidat ku bo por aserká e ora ei Ministerio Públiko. Nos tini serka nos, bo por bo por yega na Ministerio Públiko riba djaluna, djarason ku djabièrnè na na Punda, na De Tempel. Entre di dos or ku kuater or bo por bini, bo ta bisa ora ei tende mi a hasi un denunsia tal tal dia, ata mi mi papel mi papel ku mi a haña di ku mi un bevestiging, konfirmashon ku mi a hasi un denunsia. Anto ora ei for di Ministerio Públiko ora ei ta bai tuma kontakto ku polis pa puntra ora ei tende ta kiko a para ku e e kaso ei. Awor un bia mas nos mester ta konsiente tambe si ku Bo no por hasi un denunsia mainta, despues di dos ora bo ta yama polis puntra kon leu ta, anto parti atardi bo ta bini na OM anto bisa e tende awe mainta mi hasi un denunsia pero te ku awor aki ainda nada no sosode ku e persona. Pero nos polis ta konsiente ku na momento ku un krimen sosode mas tempu nos warda eigenlijk mas tempu nos tin di no solushoná e kaso tambe? Esei ta un kos ku polis ta konsiente di dje. Esei ta un kos ku polis ta konsiente di dje. Pero nos ta mester ta konsiente tambe di, anto pa ta mas kla nos ta papia over di polis, esei tambe ta un dje puntonan. Ya kaba nos ta tini tempu ku ta tin tur polis trahando mes, ta tin skarsedat di di polis. Awor ku bo ta yama ku problema ku sierto polisnan tambe pa diferente motibu nan no por traha. Bo ta yama. Mi ta gosa señor School. E ta e ta keda profesional. E ta keda profesional. E no ta ni hari ku bo. Ja, mi sa pa duna informashon general, no? Dus na momento ku bo haña bo ku bo tin un skarsedat tambe struktural di di polis, e ta hasi e trabou tambe kada bes muchu mas difisil. Ma fácil antes cuando ta dje koi? Alsjeblieft? No fácil nan ta skonde tras dje koi. Nos un Bo, e ta, e ta un. Nos ta understaff. Bo. Pasobra De bes en cuando por ta ta skonde tras dje, esei mi no sa, pero e ta un problema real si. Círculo vicioso si. Pasobra bo ke pa bo comunidad tin confiansa den polis. Loke Rochelle ta bisa ki un hende bisa ki mi a duna beeld di camera di e guy ku a bin tabata horta den mi kaya. Nan di mester yega agar'é ku mano en la masa. No, si no ta cuadra, un bia mas, si, si, si bo tini imagennan, maske ta despues di dos, tres, dies dia, si tin imagen, to ta duidelijk for di imagen ta ken e persona ta, bo por atende kuné. Pero un bia mas, tin cierto cosnan, to mi ke ta hopi habrí, mi ta bai, a bin eigenlijk ku intencion pa mi tene hopi steril, pero mi ta kere mi ta tog bai Risco un par rico? Sí, sí, sí. Durf. Nos tin cierto problemanan den e comunidad aki anto cu nos no ta consciente di dje. Um, un di nan ta cu nos tin scarsedad di polis, cu ta un, un di nos problemanan. No ta solamente e polis, si bo tin polis mes, nan mester por move, primero bo tin vehiculo. Tin skarsedat di vehíkulo pasobra sea no por drecha outo, pasobra no tin sèn pa drecha outo, ke men di si bo pasa na Saliña patras patras di di Pablo Frederik si. Bo mira den e kura e kuantu outo di polis tin pará, ta pasobra no tin piesa. No por paga pa drecha outo. De bes en kuando ta un outo ku tin pará ta nèt ey tin un piesa den dje pa saka esaki hinka den otro, ke men di bo tin bo tin un problema struktural ku hende, problema ku material. Awor si mi no tin ni hende ni material, mi tin un dolor di kabes. No tin nada so tin un problema, bo tin e problema tambe ku e otro instansianan. Por ehempel na Ministerio Públiko bo tin e situashon awor aki, nos tin un formatie un formatieplan. Bo, bo organisashon tin ku konsistí di Tantu fiskal, un, tantu un poquito. fiskal mayor, tantu fiskal, tantu asistente di fiskal, tantu hende administrashon, etcetera, etcetera. Algun aña pasá nos tabata traha, segun e formatie ei, ku nos ta keda den nos formatie, bo tin 12 fiskal. Entretantu, for di Un aña i mei pasá pa awor aki tini kuater ku a bai pa motibu di sea ku nan mester a bai ku penshun òf ku nan periodo pa bai bèk Hulanda a yega. Dor ku a kòrta den e begroting di OM no por a bini, no por a remplasá e kuaternan ei. Intenshon, loke nos a haña mei di gobièrnu ta pa bolbe bai kòrta den e begroting di Ministerio Públiko ku 27%. Ta nifiká ku si nos a indiká na minister tambe siman pasá, ta nifiká ku otro aña na momento ku tin tres otro fiskal ku tin ku bai nos no por remplasá nan. Ta nifiká e ora ei ku nos lo bai tini sinku fiskal. Siendo ku bo organisashon mester tini 12, ku mende nos ta bou di mitar. Pa mi duna un komparashon, Kòrsou e ora ei lo tini mes tantu fiskal ku Boneiru. Kòrsou tin 160 mil hende legal, Boneiru tin 20 mil. Kende nos ta ocho bia mas grandi ku Boneiru, pero nos tin mes tantu fiskal. Dus ta djis pa bo komprondé ku e situashon ta feo. Un bia mas, mi por komprondé tambe ku no tin sèn ku bo por bisa, ey bo sa awel ta pone sèn den polis, ta pone sèn den, pasobra no tin e sèn. Mi ke komprondé esei tambe, pero ta bon pa Di otro banda hende comprende tambe cu si bo no tin ni hende, bo no tin ni medio, bo ta limita den e lokenan cu bo por haci. Sirbi e proteha ta cay afor. Correcto. Sobrevivi. Ta cay afor. E ta bira sobreviviendo. Si. Un bia mas, ami no ta pa contesta e preguntanan ey. Ami por papia un bia mas. Mi ta gewoon geef e cosnan si ambos dor cu ta bini pregunta over di Dikon un kaso ta tarda, dikon maske mi a hiba mi kamera polis no a ta djis pa indiká ku tin di limitashonnan ku ta pone ku de bes en kuando kos no ta bai mes lihé ku abo lo ke. Bèrdat lo bo ke pa hasi muchu mas, bèrdat lo bo ke atendé kasonan den un periodo mas kòrtiku, pero dor di e Skarsedatnan ku bo tin, e ta pone ku bo tin abo ku situashonnan manera esaki. E ta hopi frustrante si mi tin ku bisa pa pa víktimanan pasobra uiteindelijk uno bo no ta wòrdu skuchá, nada no ta wòrdu hasi ku bo keho. Abo tin mag di awor bai buska un manera di kumpra bo piesanan, abo tin mag di awor wak kon bo ta hasi pa bo saka e plachi number nobo ei, kana bo kaminda e krus pa bo ban na ontvanger, ban tuma, wara tempu ke men e ta e ta lamentabel si. Pero mesun kos ku ta frustrante anto. Rochelle ta juffrouw di skol. Kon frustrante ta pa bo bai skol anto bo no tin material? E ta, diariamente. Awo, awo, i nan tambe tin víktima, tin muchanan. Sigur, sigur. Awo, e mesun kos ta konta pa Ministerio ku polis tambe. E ta frustrante pa nos tambe. Ke mi ta bai pa e víktima so. Pa abo ku ta laborá tambe, mesun kos ke juffrouw di skol. Tambe por bisa, ey ya, mi no por hasi mashá pasobra ta esaki mi tin. Anto mayor ta reklamá, si, pero mi yun tin schrift, en daña potlood, en daña kiko, anto ami, ya, si, sorry, sorry, sorry. Nan tambe ta víktima. Tabata promé kara, eigenlijk. Tambe ta frustrante. Ke mende, mi por komprendé pa e víktima ta frustrante, pero komprendé tambe ku pa polis ku Ministerio Públiko tambe ta frustrante ku bo no por hasi bo trabou di forma korekto. Ke men nos tin ku aseptá e ora, señor Schoop, ku ta sinti aki nos mes por? Mi no ta bisa ku nos tin ku asept'é, mi ta tresiendo un realidat No, mi sa, dilanti. mi sa. Anto, kon tin ku bai traha riba dje, esei ta un kos ku mi ta kere lo tin ku hasiel di un manera mas. Komunidat breed. Korekto. E asuntu di kere ku solamente dor di straf bo ta kambia hende no ta no ta eksistí. E pensamentu ku solamente zòrg pa un hende tin un kas sin estudio bo no ta resolvé nada. Bo kere ku bo ta hinka tur sèn den enseñansa so pero un hende no por kome bo no ta solucioná nada. Ke mende eigenlijk bo tin ku traha riba tur aspekto. Anto por ta bo tin ku bai bisa si, ey, lugar di mi pòmp tantu sèn den mi ta bisa anto un bia mas tur rèspèt pasobra bèrdat mi tambe ta kore riba kareteranan pero anto mi outo tambe ta ta kai den buraku. Bo diu e puntra bo mes oke tende e kantidat di sèn ku mi ta pòmp den kaya mi tin ku pòmp tur esei den kaya òf mi tin ku bisa oke un kantidat di dje den kaya anto sobrá por ehèmpel den enseñansa. No pone desi ey ta sea kaya òf biahe. No komparashon ei. Un kos ku on the long run bo ta mira ku lo bai resolve kosnan. Un bia mas nos tin ku sai for e punto di bista tambe no ku un situashon ku den transkurso di trinta, kuarenta aña a bai for di man bo no por kambi'e den dos dia. Pero si bo no kuminsá nunka lo no kambia tampoko. Mi tin mi tin e idea tin ora serka nos ku Sea sea nos no ta kere den edukashon, ke men anto no edukashon as in skol, edukashon di bo hendenan gewoon ya sea komportashon di trafiko, ya sea komportashon di deshasí di shushi etsetera ke men e parti di eduká bo hendenan ei e ta parse manera e e kos ménos popular pa hasi pasobra bo no ta skor kuné. At least no mesora. Ke men, e ta un kos ku nos ta, nos ta boka p'e, nos ta papia p'e tur ora. Ami sigur. Pasobra Etienne ta kere den kòntròl severo. Ami tambe ta kere den eduká bo hendenan. Daar begint het eigenlijk mee. Anto di manera ku hende ta konsiente, anto ku. Wak, e kosnan mester komplementá otro. Enseñansa mester wòrdu komplementá ku edukashon na kas. Edukashon na kas mester wòrdu komplementá ku e parti spiritual. Esei mester wòrdu komplementá ku kòntròl. Dus tur mester ta huntu. Mi no por traha riba un área so. Mi no por traha riba enseñansa so sin kòntròl òf traha riba kòntròl so sin enseñansa. Tur kos bo tin ku traha huntu riba dje. Pigiano, mi ami ami ta keda kere ku no finalmente si bo no ke tende mi tin ku dal bo den bo sako. Un bia mas esei ta korekto. Mi tin ku dal bo den bo, pero mi tin dal bo den bo portmoni no. Esei ta e punto. Hopi bia nos ta kere ku e seramentu ta ta solushon pa tur kos. Wak, nos tur akinan e kastigunan ku tin ta konta pa nos tur. Pero dikon Rochelle no ta haña den problema ku hustisia? Ta pasobra tin kastigu òf ta pasobra di su edukashon pa motibu ku e tin un trabou ku e por sostené su mes i su famia, pasobra e tin un dak riba su kabes, e no tin. Wak, nos nos ke kere ku bo ta sera o bo ta stòp un hende di kometé echo kastigabel pa sierto hende sí, pero no pa tur. Wak, si mi ta biba den un kas, unda nos bisa e studio aki ta e grandura di e kas. Akinan tin diesinku hende ta biba. Bo tini mama, bo tini tanchi, bo tini. Wela, wela Realidat di e komunidat aki, Wela señor kabe Schoop. haña yu, si. Realidat di e komunidat aki, señor Schoop. Djesinku hende den e pida espasio aki. Na un sierto momento e yònkumannan a bira muchu grandi, nan tin mag di drumi meimei di e damsnan, nan tin ku drumi pafó. Tin un outo bieu, nan ta drumi den outo. Mainta ta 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 pan di di tres dia pasá, ku mira duru duru. Merdia bo ta kome e e bonchi ku a wòrdu traha for djaluna siman pasá, awe ta lantá na awa ku ni bonchi ni mas den dje, ta koló di koló di bonchi so tin di di awa i bonchi tin. Anochi bo ta para na un truck di pan keda fri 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 seka amigunan wak ku un ke duna bo un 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 pan. Awor mi ta ofresé ku mi no tin mi no tin niun depchi. Awor ami ta aserká bo, ofresé bo bisa bo, E tende, bo ta transportá pa mi un kilo, anto bo ta haña 6000 eldo. E pensamentu si ku e hóben ei ta, E tende, den un tiru mi tin 6000 eldo, mi ta tin ni dies eldo na saka, mi 6000 eldo, mi ta shake. Pero asta su pensamentu ta, Ei, si bai robes, mi kai será. Mi tin, mi tin un dak, mi tin dak, awa, kuminda. Mi tin un matras. Mi, mi tin, mi, mi, mi ta será einan, bèrdat, mi no tin mi libertat pa move, pero in ieder geval, mi ta, mi ta kome tres bia pa dia. Mi tin un tussendoortje. Mi tin un dak riba mi kabes, ora awa kai mi no, mi no ta muha. Mi tin un matras. Si mi, si mi, si mi nister, mi ta bai ziekenboeg. Dus pa un hoben asina e eskoho nunca ta malu. Si mi hasié bai bon ta bon, si mi hasié bai malu tambe ta bon. Anto esei ta nos dolor di kabes. Nos ke Nada di pensa. perde, hendenan ku no tin nada di perde. Juist, pero nos, anto ora mi papia di nos, mi ta papiando di nos ku tin un trabou, Den tin un situashon mas enseñansa, mas. etcetera. Nos ke pensa for di nos realidat solushon pa e situashon di nan. Bo tin ku pone bo mes den e sapatu di e persona ei, anto bai pensa ei tende ki kastigu lo ta apropiá p'e. Pa ami ku tin un trabou, ku tin un kas, famia, etcetera, mi kai será pa ami mi mundu a bin abou. Pasobra mi a pèrdè trabou, mi no por paga hipotek, ta pèrdè kas, mi yunan ta riba kaya, bèrgwensa, you name it. Pero pa un hende ku no tin nada, e no tin nada di pèrdè tampoko. Anto ta bisa ta bisa, hopi bia nos ta papia masha bunita for di nos realidat, bisa si, kastigu altu, dies aña, binti, trinta aña. Si, pa abo e lo ta un kastigu. Pa hopi hende den nan realidat e no ta wòrdu konsiderá asina lihe komo un kastigu. E ta un kastigu si, pero e no ta kai mes pisá pa nan Kompará ku abo. Yes. Tin ora e sinta será ei mes, paso ma ma yega di maka mi ku ma traha un aña tambe den JJC. Anto op gegeven moment muchanan ku tin ku bai kas, anto e realidat ta ku ora prome ku mi a sali mes, un ta tin ègt kaminda di keda, ke men de vraag is nu ora mi sali aki ku mi bai kas ku tin e matras aya mes pa mi mas. Un bia mas bo ta saka un hende e ta bolbe bek den e mesun situashon. E situashon no a kambia p'e. Ora e hoben ei sali despues di seis luna, nuebe luna, e no a siña nada, e no tin un estudio ni nada. Ora e bai kas ta den e mesun outo bieu e ta bolbe bai drumi. Ami p'e motibu ei tambe mi a bisa lo mi no por sigui trae nan, so mi tambe ta e ta bo ta sinti bo gewoon komplise, bo ta mira e realidat aki, bo sa ke hoben aki ta sali anto No tin nada, no tin un vangnet, no tin yudansa. Bo no a yud'é aden tampoko pa e tabata mihó, pa e tin mihó kansen ora ku e sali. Ke men, ami si a konsiderá ku e ta gewoon un krimen, loke bo ta bezig ku e ta gewoon un krimen mes. Ta p'esei bo ta puru bin ku otro tipo di straf, un kosnan alternativo. Por ehempel, den tráfiko mes, awor aki nos a kuminsá ku algu e siman pasá, tabata promé bia ku nos a pidi esei, anto korte bai dje akuerdo ku e siman aki tambe nos a hasi esei, pero den e kaso ei korte tin ku tuma un desishon ainda. Esei ta ku huntu ku Asosiashon di Tráfiko Sigur a traha un kuríkulo di ku nos ta yama un verkeerstraining. Na momento ku bo kometé sierto tipo di echonan kastigabel ta pidi un kastigu pa bo, anto un parti kondishonal, pero e kondishon ta ku bo tin ku bai vòlg e training ei. Ta un training di dies ora, sinku bia dos ora. Kaminda ora ei bo ta bai ora ei siña e parti di reglanan di tráfiko atrobe, bo ta bai siña e parti di bo responsabilidat komo shofùr den tráfiko, ke men ègt bo ta bai un training di siguridat den tráfiko. Siman pasá ta promé bia ku korte a bai djakuerdo kuné, a imponé, dus ora ki nos ta bai wak kon esei ta bai den ke ta bai redundá, pero in ieder geval ta algu ku e ora ei Den koperashon entre di Ministerio Públiko, Asosiashon di Tráfiko Sigur a bini ku e kuríkulo, anto reklaseren tambe den e parti pa wak ku bèrdat nan ta kumpli ku e kondishon ei. Dus bo ta purba di otro maneranan ku kosnan alternativo pa kambia aktitut di hende. Pero un bia mas e pensamentu di djis yega sera un hende den un sèl di dos pa dos, anto esei ta pone ku e ta kambia e pensamentu ei pa algun hende ta asina, pero pa Jammer genoeg pa un grupo Gran grandi parti di- di hende, esei no ta e realidat. Ban pa e polisnan tambe a toka nan ripará ku boso no ta pidiendo pa ora bo sentensiá e polis pa kit'é fi trabou ta un. método nobo, un kos no normal no ta asina ku ora ku bo wòrdu sentensiá bo tin ku bo ta pèrdè trabou? Nos a, den e kasonan ku ta tini, nos a pidi esei. Korte no a bai di akuerdo kuné. Korte a bisa ku e ta verwagt eigenlijk di polis mes ku polis ta tuma medida disiplinario kontra di personanan. Wak, un bia mas si ta depende di ki tipo di hecho kastigabel tambe. Wak, si ta un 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 kaso kaminda laga bisa bo ta yama manera por ehèmpel di e kaso ku nos tin den par di luna pasá algun polis ku tabata drenta den kas di hende anto ta hòrta na kas di hendenan te ku nan haña un sentensia. Di e kaso ei a imponé komo a nan haña un kastigu pero banda di esei a imponé tambe ku pa un sierto kantidat di aña nan no tin mag di hasi e trabou ku nan ta hasi. Tin algun kaso ku a bini último últimamente kaminda ta tini foutnan awor si ku a Kaso di pone Manex bijvoorbeeld. Si. E ta irrevocabel wou. Kaso di Manex ta irrevocabel. Wak, Nos papia over dje. Por papia di esei. Laga nos kohe esei ora ei komo ehèmpel. Lei ta bisa ku na momento ku bo ta apliká kalke, nos ta yama nan den hulandes dwangmiddel, kalke un di e e e medionan ku lei ta duna bo ei pa bo por hasi bo trabou, Por ehèmpel, detenshon ta un medio ku bo tin pa bo por hasi e trabou investigativo. Pone un tap riba un telefòn ta un medio. Hasi un entrada hudisial ta un medio. Dus asina bo tin yen diferente medio ku bo por usa pa bo por hasi bo trabou. Na momento ku bo ta hasi uso di nan, lei ta preskribí si ku tin kuater kondishon general ku bo tin ku tene kuenta kuné na kalke momento, sea ku ta pa detenshon di un hende, pa un entrada hudisial, pa tap telefòn, loke sea ku bo ke hasi, bo tin ku tene kuenta ku kuater kondishon. Unu ta ku e e medio ku bo ta bai usa ei, bo ta us'é di un forma razonabel, ku mester ta redelijk pa bo us'é. Djis mi a duna un ehèmpel, no ta no ta no ta razonabel ku si un hende a hòrta sinku heldu, mi ta bisa ey mi ta bai over na su detenshon. Mi por bien yam'el, presentá e nan, bisa ey tende ta ki bo a hasi aki, el a yega paga e víktima su sinku heldu bèk, ey. Un otro kos ku bo tin tene kuenta kuné ta e parti di proporshonalidat. Mas pisá e echo kastigabel ta, mas pisá e medionan ku bo por usa tambe. Si un hende hòrta dies seldu, mi ta bai drenta su kas mainta tempan ku tim di aresto. Di otro banda, si un hende a kometé un dòbel asesinato, mi ta bai para ocho ora di mainta tampoco bati na porta, bon dia, tiene na kas, pasobra mi ta haña bala den mi kabes. Ke men di kada medio ta wòrdu usa dependiendo e gravedat di e echonan. Ke men esei tambe ta un kos ku bo tin ku tene kuenta kuné. Un di kuater kos ta ku si mi tene dos manera ku mi por logra un meta kuné, mi ta hasi uso di e medio ku ta ménos pisá. Ehèmpel, mi ke haña informashon na banko over di un persona ku ta wòrdu sospechá di labamentu di plaka. Disa mi duna un ehèmpel. Mi por haña informashon na dos manera. Mi por manda un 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 karta pa e compliance officer bisa e tene mi ta pidi informashon di tal i tal persona over di su kuenta bankario. Òf mi disidí mi ta hasi un entrada hudisial, mi mes ta buska e informashon. Pidi e informashon ei ta pone ku banko ta sigui hasi su trabou masha trankilamente. Hasi un entrada hudisial ta nifiká ku henter dia ei banko no por drai. Tur hende ku sali pafó, tur empleado mester bai sinta na un banda pa mi haña e informashon. Siendo ku mi tin dos manera ku mi por haña informashon, e ora ei mi ta hasi uso di esun ménos pisá. Mi no ta mester hasi uso di mas pisá e ora ei. Esei ta di tres kondishon. Ta di kuater kondishon, esei ta esun ku mi ta bai para ketu ta e parti ku mi no tin mag di hasi uso di un un medio ku mi tin, un un outorisashon ku mi tin, un bevoegdheid, pa un otro meta pa kual nan a duna mi esei. Ehèmpel, mi ta haña juffrouw Rochelle masha nèchi hende, pero mi no sa nada di dje. E úniko kos ta ku mi sa ta ku tur djasabra mainta e ta bini radio hoor pa e programa aki. Dus ki mi ta hasi? Djasabra mi tin para den den bisindario aki, mi ta mira tur hende ta bini, mi ta tur outo pasa, ora mi mira e ta bini den su outo mi ta par'é bis'é, juffrouw mi ta nos, nos, mi so ta pará nos, nos ta bezig ku un kòntròl di tráfiko aki, mi por haña juffrouw su keuringskaart, papel di seguro, anto ku juffrouw su rijbewijs. Mi ta mira juffrouw su nòmber, su fam, mi ta mira su fecha di nasementu, unda e ta biba. Mi intenshon nunka no tabata pa hiba niun kòntròl di tráfiko. Mi intenshon tabata pa haña su informashon, pero mi ta hasi mal uso di e loke lei ta duna mi pa un otro meta pa kual mi a hañ'el. Esei ta loke ku a sosodé den e kaso di Marnix lo bo Bo den e bisa? kaso di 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 Marnix no, esun e kaso ku mi a bisa di e polis ku tabata drenta bou Ya. di e e kapa ku ey entrada hudisial pero tabata hasi otro kos. E 25 aña pa. Korekto. Un un otro kos, un otro kos ta ku na momento ku bo ta hasi uso di leinan bo tin ku hasiel si konforme e reglanan ku tin. Pasobra si bo hasiel di un manera ku no ta preskribí, lei ta bisa ku bo ta responsabel p'esei strafrechtelijk e ora ei komo ámtenar. Den e kaso di Marnix loke a sosodé ta ku ta tini kòntròl a tuma lugá einan, niun hende no ta kontra di kòntròl. Pero e manera ku e kòntròl a bin redundá den dje, kaminda ta tini algun hóben ku a wòrdu separá, anto mester a pasa dor di un kòntròl mas riguroso, esei no a bai konforme di lei. Pa sierto momentonan, na momento ku bo ta hasi sierto kòntròlnan, Foral si bo ta bisa, ok, bo ta bai kontrolá un persona mas mas aleu ku ta solamente wak den su tas. Lei ta preskribí ku e persona mester wòrdu konsiderá komo un sospechoso, anto no solamente komo un sospechoso, e mester wòrdu detené. Anto e ora ei wòrdu hibá na un lugá apropiá pa hasi e kòntròl ei. Ke mende si mi no tin ni sospecho, te pa mi bai over na detenshon, mi no por bai asina leu di bai hasi sierto tipo di kòntròlnan. Esei ta loke a bai robes den e kaso aki. Si nos si nos wak e echo tambe ku ta trata kisas di menor di edat, esei tampoko no tabata un. E ta konta pa menor di edat, e ta konta pa mayor di edat, di mes pa menor di edat mi tin ku tene kuenta ku mas aspekto dikon na momento ku mi tin menor di edat, por ehèmpel ora di un interogashon, Tur hende tin derecho riba un abogado, pero un hende ku ta mayor di edat por bisa mi no ke abogado, nos ta dal bai sin abogado. Si ku un menor di edat mi no tin nodi, mi no tin mag di ni puntr'é. Es mas, si e hóben ei mes bisa tende mi no ke abogado òf mi no ke niun hende presente, Mi no por hasi e rol, mi mester sòrg pa un abogado ta presente òf un persona di konfiansa, mama, tata, E tio. mayor no mester ta no mester a wòrdu notifiká? Un bia mas depende kua kòntròl, un bia mas. Loke a bai robes tabata foi na kuminsamentu bo mester tini un sospecho kontra di e persona anto bo mester wòrdu detené. Anto ei mi por hasi sierto kòntròlnan mas Na, na mi explica bo dikon mi ta hasi e pregunta. Um, ami mi yunan, por ehempel, mi ta bisa bo ora di tene awor aki, uh, bo no ta papia nada, bo ta bisa nan yama mi mayornan. Mi Si no bo ta bai wòrdu. hiba niun kombersashon, mi no ta bai papia nada, yama mi mayornan. Es mas, na momento ku bo wòrdu detené, ta obligashon di polis di informá bo ku tende bo no ta obligá di kontestá niun pregunta ku mi ta hasi bo i bo tin derecho riba un abogado. Pero siendo menor edad bo mayor no mester a wordo pone na altura? Na Ku bo ta momento, detené mes überhaupt? na momento ku bo ta detené, esei mi ta bisa un bia mas, den e kaso aki no No ta ta tin tin detenshon, detenshon. ya, no comprende. Ke mende ta bisa tampoco no ta tin mayor a wordo yamá, pero ta for di e kuminsamentu pues e kos a bai E ta robes robes. kaber, ya. Dus esei ta loke a bai robes den e kaso aki, ya e kaso bai dilanti, e ta tini tres persona ku ku nan kaso bai dilanti, dos di nan a haña un kastigu kondishonal, un si tin ku traha un sierto kantidat di ora ku korte a a imponé p'e. Anto manera mi a bisa un ta kuestion ku laga bisa no tin mag ta hasi kòntròl. Control ta bon, pero bo tin cu haci esi conforme e reglanan di wega. Un hende ta puntra ta yagmentu tin contra polis of bo tin? No, un ta. Ultimamente ta hopi polis, nos mi a nota cu polisnan den seiscientos kilo, UBW, caso di Manex, polis cu ta core fuma, polis cu ta bati casa. Polis cu ta horta. Polis cu ta horta, ta. Bo tene un. Siendo ku duana, bijvoorbeeld, un poko di hende konta mi ku duana ta pidi sèn cash pa bo paga, siendo ku e machine di swipe ta kasi un meter fen dje, e ta insistí ku e persona ta paga sèn cash, tur hende sa dikon. Duana ta hasi niun onderzoek, nos papia ku na radio tantu bal, duana no ta ni rail ni tren na airport, nan ta gewoon sigui dal bai. Exigí. Tur hende sa ki. Wak, bo tini, laga nos pa loke ta trata polis, bo tini e e e kos ku hopi bia bo ta haña muchu mas di informashon over di bai ben di un miembro di kuerpo polisial ku bo ta haña por ehèmpel di un miembro di por ehèmpel duana. Mi ta kere den tur organisashon lo bo tini un. òf mas persona ku no ta tene nan mes na e reglanan di wega. Meskos ku na skol un ta tur mucha ta tene nan mes na regla, ta presenta den strafmiddag, en ta mesun kos tambe un ta tur juffrouw di skol por ta bo ke pa bo yu ta seka dje den klas. Nos ta hopi honesto ku e kosnan. Tur kaminda esei no ta no ta un kos, no no bon no papia mal di Stuyvesant, e ta kap por sierto. So mi mes ta ex studiante dje. Eso. Ah, mi tambe. Eh, ok dan. Pero ok. Nos, nos a produci lidernan a traves di tempo. Ah, do, un dos sinta aki den. Hmm? Pero berdad ta cu bo ta haña bo cu cierto polisnan, berdad, uh, ultimamente un cantidad di polis haña nan den problema cu sea husticia of e parti disciplinario. No tur e casonan cu ta tini ta casonan cu Hendenan a ta pa motibu ku nan a kometé un echo kastigabel nan haña nan den problema. Tin di kos tambe ku ta den e ámbito di disiplinario, kos ku nan a hasi ku eigentlik no ta un kos kastigabel pero ku no ta pas pa e trabou ku abo ta desplegá komo polis. Bo no ta verwagt esei di un miembro di kuerpo polisial. Mi ke si pa nos ta hopi duidelijk, no? No ta tur polis. Pasobra hopi bia ora bo awor awendia bira polis ta korupto, polis ta malo. E ta tacha e reputashon, bèrdat? Pero, pero no ta asina tampoko ku ta tur polis ta malo. Si nos ta hopi honesto den esei tambe, tin hopi polis ku ta sali nan kas tur dia pa bai hasi nan labor, hasi nan trabou di un forma korekto, ku bèrdat den nan pensamentu sirbi i protehá. Dus esei ta un. E di dos kos ku tòg mi ta bisa ta bon ta e echo ku e kuerpo mes tambe tini e. Self-purifikashon? Korekto. E e e e e nan por purba purifiká nan mes. Pasobra tini hopi dje investigashonnan último aki no ta un investigashon ku ta un instansia externo a haci, manera por ehempel Landsrecherche. Tin di e investigacionnan aki cu ta e Bureau Interne Zaken, dus e e e departamento interno di polis mes a haci e investigacionnan ey contra di coleganan mes, loke no ta facil, pero e ta mustra si cu bo tini e capacidad como instancia di por mira cierto cosa cu no ta cuadra, anto como instancia mes tambe handle cune. Dus e dos konan ei ta bon pa indiká. Anto un bia mas ku ta hopi, sí, kada un ta un di mas. Ku awor aki e ta hopi reparabel, sí, pasobra den un término hopi kòrtiku tras di otro bo ta haña bo ku situashonnan asina aki. Pero bo tambe komo instansia, si bo tin informashon ei anto bo ta mira esaki, bo tin ku aktua riba dje pasobra un bia mas bo ta verwagt bèrdat di bo Cuerpo policial cu nan ta haci trabao di forma corecto pasobra pa abo como Ministerio Publico tambe no cada bes ta bira mas dificil pa bo haci bo trabao pasobra mas y mas bo ta awor bo ta den sala di corte cu bo ta referi na si pero esaki ta un proceso ba cu polis a skibi bao di ambtseed mesora ta bini si pero ken di ke polis un gaña. Ata den caso di tal, ata tal, ata den caso di tal, den caso di tal, anto nan nombra bo un cier, un serie di casonan caminda polisnan a faya, anto pa hustifica cu den e caso specifico aki tambe probablemente esey a sucede. Dus ta pesey bo ke tambe pa bo tini un cuerpo cu bo no tini un, tur hende tin un un cos di bisa over di dje, anto ta pesey ta pone cu den e Periodo aki berdad ta tin hopi kasonan ku a a bini dilanti, tin algun ainda den pipeline tambe di hendenan ku investigashonnan ku ta andando, pero un bia mas ban spera ku tiki tiki lo bo por haña bo ku un kuerpo ku ta purifiká su mes anto ku berdad lo no haña bo ku tin tantu problema asina aki. Na komienso. Polis no mag di ta refleho di komunidat, sino. Net mi ta bai nan, na komienso di e programa aki, Itiana papia di polis siendo refleho di e komunidat aki, anto e ta bisa ku no mag, no. Ami ta kere uiteindelijk, Itian, e polis ta salí for di e komunidat aki. Ke men, e ta imposibel. Elite di desensia moral, bo sa komo No, no, e ta bai asina. E ta bai tur, wak, bo ta, bo ta bo na tur kaminda, No, mi sa. Tur, tur, bo ta verwacht, wak, bo ta verwacht di sierto, di sierto Posishonnan ku tin sierto kosa ku no ta pasa, pero un bia mas tur kaminda bo ta hñele. Wak, bo ta verwagt tambe di mayor ku un mayor ta lanta su yu di tal forma ku e tin rèspèt pa jefrou di skol. Bo ta verwagt sierto kos di jefrounan di skol tambe ku bo no ta haña komo mayor. Ke men, e ta, e ta, mi ta kere nos ta verwagt masha hopi kos ku nos a lanta kuné komo norma, balor, etcetera, anto ku si bo no pone nan vast komo no verwachting mas, Sino nos ta eksigí esaki di nos miembronan, nos ta eksigí esaki, anto mi ta kere bo ta bai yega tiki tiki pero sigur si na hendenan ku ta ta wak un tiki, un ta preto of blanco, nos ta cuminsa wak e shinishi numa, aki banda. Wa, e cos ta hopi simpel, no? E ta cos, mi kimen laga nos, tempo ami tabata bay scol, si mi haya un, un, un mal punto na scol, dolo e cabes pa mi yega cas, so mi sa cu ora mi yega cas, si no, dolo e cabes. Mi no por hasi nada pasobra bisiña ta mira, si bisiña bel mi mama, ey, kere mi. Awor ki bisiña bel mama ta bisa bebe bo bida. Antes, antes juffrouw ta duna bo straf, bo no ta bisa bo mama na kas, pasobra si no bo ta haña na kas tambe. Awendia juffrouw ta duna bo un straf na skol, bo ta bisa bo mama, anto e mama ta bai skol pa bai regla kuenta ku juffrouw. Ban ban un otro punto den final di nan. Tin algun kaso ku ta na kasatsie, enton nos a tende ku tin un par di kaso ku ta bayendo na kasashon òf algo. Kiko eigenlijk kasashon, pa e oyentenan komprendé, kiko kasashon ta nifiká ku bo ta ke ta otro òf bo ta bai kambia inhoudelijk pasobra òf e ta bai kambia e Vorm, kiko bo ta haña komo resultado? Wèl, den 90% di kaso, ya, bo tin kasonan ku ta un tiki diferente, kaminda bo no por sigui bai te kasashon òf algu. Pero laga nos pone den den término general, bo tin wak asina aki. Na momento ku un kaso bai dilanti promé bia, bo ta bai ora ei dilanti korte di promé instansia, gerecht in eerste aanleg. Einan bo tin un wes ku ta tuma desishon, sea ku ta un kaso penal òf ta un kaso sivil, ta un wes ta sinta ku ta tuma un desishon. Si un di e dos partidonan no ta djakuerdo ku e desishon, bo por bai den apelashon. Esei bo ta hasi e ora ei na Korte Superior, ku ta Gemeenschappelijk Hof van Justitie. Einan bo tin ora ei tres wes diferente ku ta tuma nota dje kaso. Dus, e wes ku a disidí den promé instansia, e mes no tin mag di ta forma parti di e trio di tres wesnan ei ku ta bolbe evaluá e kaso. Na momento ku einan atrobe tuma un desishon, anto di un i dos partidonan ku no ta djakuerdo, bo por bai kasashon. E úniko kos ta, den kasashon, den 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 lei penal, kasashon bo ta hasi na Hulanda, kaminda e ora ei atrobe ora ei un grupo di, depende di e kaso, sinku òf shete wes ta wak e kaso. E úniko kos ta. Manera nos lei na Merka Supreme Court. Sí, sí. E ta su mas mas alto. Despues di esei den den Reino no tin niun instansia mas haltu den Reino ku Hoge Raad. E úniko kos ta Korte di Kasashon no ta bai wak echo. E no ta wak echo den sentido aki, e no ta bai wak, ey, mi ta mi ta kere e deklarashon ku Rochelle a duna ey, ku e ta kuadra si, no. Mi e no ta bai wak loke a bisa. Inhoudelijk eigenlijk. Inhoudelijk, loke e ta bai wak ta si proseso i proseduranan a bai di forma korekto. E persona na momento ku el a wòrdu tendé ta tin un abogado presente si òf no? E entrada hudisial ku a tuma lugá ei el a bai di forma korekto si òf no? E ta bai wak la bisa si una bes e konstá ei e entrada hudisial a bai di forma korekto e ta bai wak e ora ei ta na unda a haña e droga si ta ta den kashi ta den kamber ta kamber di e sospechoso mes òf ta kamber di su mayornan no eseinan e no ta wak mas e ta wak solamente proseso i proseduranan a kana di forma korekto si òf no. Ta p'esei tambe na momento ku Korte di Kasashon yega na un desishon ta dos kos ku por hasi. Por bisa tende mi no ta mira motibu pa kambia e desishon pasobra no mi ta mira ku ta tini foutnan wòrdu hasi den proseso i prosedura. Na momento ku e mira ku tende ta tini foutnan wòrdu hasi den proseso ku prosedura e ora ei e ta manda e kaso bèk pa korte na hòf. Anto e ta duna e ora ei komo tarea na nan pa e ora ei tuma un desishon atrobe teniendo kuenta ku e puntonan ku nan a bini kuné, teniendo kuenta ey esaki no kana di forma totalmente korekto, dus awor ku bo ta bai husga riba e kaso di nobo tene kuenta ku e aspekto ey. Enton por nifiká ku e desishon ta kambia pero por nifiká tambe ku e desishon ta keda mesun kos pasobra e aspekto ey no tabata un kos ku ta hunga un ròl, enton hopi bia bo yama tambe ku hòf ta bisa ey tende si e tabata un kos òf korte di kasashon ta bisa ey tende maske mi a konstatá esaki Mi no ta mira ku esaki lo tin konsekuensia pa e kaso, nan por disidí ora ei tambe ku nan mes ta bisa tene e kaso ta terminá akinan. Pero hopi biaha nan ta manda e kaso bèk, laga hòf e ora ei bai pasa di dje. Anto ora e bin bèk atrobe no ta e tres wesnan Promé. promé, atrobe ta tres otro wes ta bolbe wak e kaso. Ke men di kada bes ta un grupo diferente di wes ta wak e kaso, juist pa bo evitá ku un hende ya kaba Imparsial. Bo bo ke bo ke bo sigurá ke ku tin mantené e imparsialidat. imparsialidat, korekto. Kaso Schotte, bo sa yega na un akuerdo? Ne? Um, nos a... Mag je papia over je? Nos a bisa ku nos a manda un komunikado kaminda nos a bisa ku nos a yega na un akuerdo, pero nos a bisa tambe ku partidonan a palabrá ku no ta sali den posibilisidat ku e kontenido di e akuerdo ni nada di dje. Dus úniko kos ku nos a bisa ta den un komunikado ta ku a yega na un akuerdo. Yes. Rochelle, honor ta na bo. Bueno. Señor Schoop, primeramente permití mi gradisí bo awe beinta ku bo tabata tei. Interesantísimo informashonnan ku nos por a haña. Ta duna bo tambe espasio pa bo dispidí di nos oyentenan pa kaba mi serio ori. Come kortiku lia lia e lus grandi nan ke auto nan tin nan tin polis por Sanshoná nan? Well, eigenlijk bo tin bo na bo keuringslokaal bo tin wak e parti ei, anto na keuringslokaal mi sa ku nan ta drechando ayanan tambe pa por midi. Pero stel na na Pero e doló e kabes. Esei ta doló e kabes. Anto net esei mi ta bay tres dilanti, bo por keur awe, pero despues dos aña bo diu keur atrobe. Dus loke ta sosode entre di e dos momentonan ei, bèrdat ora ei bo tin wak ora ei ku bo kuerpo polisial ora ei, kiko Pero nan por hasi. legislashon no tin nada ta bisa di e tegen e tegenlicht ku bo ta haña ei no tin Wa nada. den término general bo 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 abo i bo outo no tin mag di forma peligro òf estorbo pa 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 otro hende. Awor un bia mas, e nan tambe bo paña bo ku e situashon ku si mi tin un outo, un SUV poko haltu, mi lusnan di outo tambe ta mas haltu. Hopi bia e ta pero No, de pero bes nos cual bo ta ta pekinan, ku nos ta situacion pekinan di di e auto ku ta bara, pone e bara bara, blanco correcto. ariba ei. No, Wa no e esei nan ta lusnan. cosnan ku bo tin ku wak ora ei si berdad e ta forma un estorbo pa e e e esun ku ta riba caretera anto bo por indica ora ei pa drecha esei adapta esei. Mesun cos ku asuntonan di core ku auto ku di en bes di lus blanco of hel dilanti lus ta ros, oraño, berde. Tambe ta kosnan ku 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 no tin mag. Cisco, espacio ta na bo pa bo despedí di e oyentenan mi. Bon, mi mas ta semper ta un placer pa ta den e programa aki kaminda bo por duna informashon tok un tiki mas general. Ya nos ta papia di kasonan tambe pero mas pa usa esei den konteksto pa bo por splika mas den término general kiko lei ta ta preskribí. Dus un bia mas un un danki na e programa tambe pa invitá nos pa por hasi esei i semper bai nos lo keda disponibel pa den futuro hasi esaki. Un felis dia na tur sobrá oyentenan tambe anto un felis fin di siman verder. Yes, masha masha danki. Oyente bo tambe nos ke gradisí mas ku klaro ku awe bo a skohe atraves pa bo sintonisá bo Tribuna Popular. Ku deseonan di pronto rekuperashon pa nos kolega Alison Manuel ku no tabata tebe meinta pero ku nos tin sigur ku tabata klabá na su radio ei pa skucha pa lòs su pregunta na Etienne puntra tal kos. Pues otro siman ku Dios su poder nos ta spera ku e ta kompletamente rekuperá pa tin huntu ku nos den studio ginanan. Pues Esaki tabata e ta e si e e parti di e appnan nos ta menshoná tambe ta un kantidat di app ta drenta tur siman eigenlijk. E ta difísil ki ora pa nos habri tur, kontestá tur, hasi tur e preguntanan. Dus ki ora nos mes tambe ta ta den e gesprek interesante asina i nos nos no tin tempu pa ban sinta kontestá app. Pero Etienne ta wak ku e ta hasi mas den dia nei pa e pa duna reakshon. Ah, si bo keda di sin, no rabia kuné, otro siman bole duna bo komentario tòg. Ah, e por, uh, ya, e, e ora ta bai, e ora no ta bai, pues uh, boso indulgensia i komprenshon pa esaki. Um, nos ta haña, nos ta haña op de valreep aki bishita di yoi. Un deal ku nos amigo ya, pero ende Allison. E ta tin un deal ku Allison. Ah, Roberto ta comensa. Eh? Roberto ta na su lugar. Desde 5 años di TSA, Taxi Association. Ah, great, danki. Yes. Taxi Association a pasa obviamente aki celebrando nan 15 aña. Na pasa laga un, uh, un saludo aki. Great. Great, great, great. Masha, masha pabien na boso tambe. Uh, sem, ah, sí, sempre masha atento. Joy, op de valreep. Taxi 87 na bordo. Angelo den patras. Yes, danki. Danki. Yes, pues um, Etienne, um, um, atrobe pues oyentenan, uh, riba sin uh, ku bo keda no worry, otros manos que invitabo, bole manda bo mensaje, bo pregunta, pasobra ah, Nos ta lesi, nos Sí, sí, sí. Nos, nos ta sinta semper especie programa si pasa door nan. Que men, uh, nos ta, nos ta aprecia mas claro tur input ku nos haya. Sorry, mi te quedo rato Bo te quedo rato pa, pa bo wakta kun. Ah, ok. Sí. Um, pues atrapa bo meinta uh, ku sumo placer Etienne Rosario, uh, bo servidor Rochelle Martijn y Senia tras di uh, control. Nos tabatin señor Flores. Anto um, Esaki tabata tur di bo Tribuna Popular. Ki invitashon kordial pa bo keda den sintonia di Radio Hoyer i pa bo sintonisá nos otro siman ku Dios ke mas ku klaro atrobe pa otro interesantísimo Tribuna Popular. Chau chau.